días, mi nombre es Jumber Cedeño, soy estudiante del Instituto Superior Tecnológico Pablo Emilio Macías, curso de cuarto nivel de Tecnología Superior en Producción Agropecuaria, y el día de hoy le voy a explicar sobre las clases de la tercera y cuarta unidad de la materia de nutrición animal. Bueno, vimos un poco sobre las explicaciones, entendimos sobre lo que fue el metabolismo del carbohidrato, la proteína, etcétera. Bueno, esto se entiende que es una fuente de energía que contiene varios componentes en los alimentos de los animales. En lo que entendemos lo que es el metabolismo, pues es un conjunto de reacciones bioquímicas y procesos fisioquímicos que ocurren en una célula y en el organismo. En lo que viene siendo el metabolismo, pues en su crecimiento están lo que son los carbohidratos, lo que son las proteínas, las grasas. Esto viene siendo lo que viene siendo la producción agropecuaria, la producción pecuaria. También vimos un poco de lo que es el metabolismo de la proteína. En sí, el metabolismo de la proteína viene siendo lo que es un crecimiento de microorganismos en el rumen, ya que se utiliza mucho la proteína bruta en el ganado rumiante. Hay bacterias crecidas que se transportan en el tracto gastrointestinal, en el inferior, junto con el alimento que da el movimiento en el organismo digestivo. También nos explicamos un poco sobre lo que son los metabolismos de los lípidos. Bueno, en los animales monogástricos, los lípidos se descomponen en ácido graso, en glicerol, por la lipasa centrada. Y bueno, pues en los ácidos grasos y el glicerol absorbido se sintetiza en lo que viene siendo el triglicérico y lo que es la pared del intestino delgado. También vimos un poco sobre el metabolismo de las energías, que viene siendo el ATP, que es el trifosfato de adenosina, que también es la encargada de crear la energía, y el ADP, que es el difosfato de adenosina, que eso es lo que produce agua. Y bueno, pues el ATP se utiliza para el crecimiento del ganado, para la prolificación celular, la absorción y la concentración intracelular y la concentración muscular. También había lo que son varias energías, que viene siendo la energía bruta, energía digestible, energía metabolizable y la energía neta. Estas energías son muy importantes, ya que es por la alimentación que digiere y absorbe el ganado. Produce diversas pérdidas antes de ser utilizada como una fuente de crecimiento. También pues y la producción de leche y carne. Por lo tanto, la energía neta es menor que la energía ingerida. A continuación les voy a explicar sobre la cuarta clase de la segunda unidad. Pues en esta cuarta clase de la segunda unidad vamos a hablar un poco de la composición bromatológica de los alimentos. Bueno, esta es una composición nutricional de los alimentos del ganado. Pues esta se divide en lo que viene siendo el agua, ceniza bruta, proteína cruda, grasa cruda, fibra cruda y otros extractos solubles libres de nitrógeno. Pues en la composición bromatológica de los alimentos, pues se dice que los alimentos del ganado, de acuerdo al valor nutricional, se determina por cuántos nutrientes tienen los alimentos. Además, el contenido de ingredientes y la digestibilidad mismos que van a ser aprovechados por el ganado. En sí, tenemos lo que es un cuadro en lo que viene siendo la composición de los alimentos. En sí, los alimentos están divididos en dos, en lo que viene siendo agua y materia seca. En materia seca se divide en dos partes, que viene siendo la materia no orgánica y la materia orgánica. En la materia no orgánica viene siendo lo que es la ceniza bruta. En la materia orgánica se divide en dos partes, que viene siendo compuesto nitrogenado y compuesto libre de nitrógeno. En los compuestos nitrogenados están las proteínas brutas. En lo que es compuesto libre de nitrogenado se divide en dos, que viene siendo la grasa bruta y los carbohidratos. En los carbohidratos también viene una división de dos, que viene siendo la fibra cruda y lo que viene siendo el extracto soluble libre de nitrógeno. Esto viene siendo lo que es la composición de los alimentos. En sí, también vamos a ver un poco de lo que son los enos y los enolajes. Bueno, estos enos son muy importantes en la alimentación de los rumiantes, ya que se adquiere esto en lo que viene siendo un pasto. El heno viene siendo verde, ya que es muy importante porque el heno verde trae muchos nutrientes, humedad y todo, para que así se mantenga establemente mucho más tiempo, y no el seco, porque eso no adquiere muchos nutrientes. El ensilaje pues
los materiales que han sido preservados mediante esta técnica del ensilaje o fermentación anaeróbica. Viene siendo lo que es las gramíneas, cereales y otros alimentos. En lo que viene siendo concentrado energético, pues estos alimentos que contienen menos del 20% de proteína cruda y menos del 18% de fibra cruda. En lo que viene siendo granos de cereales, su producto es la molineada de los cereales, la melaza, la pulpa, los subproductos cítricos. En lípidos de origen animal y vegetal están los que vienen suero, frutas, vegetales y nueces, etc. Y pues para culminar tenemos que son las vitaminas y sales minerales para el ganado. Bueno, la suplementación con vitaminas y sales minerales para ganado, en cuanto al forraje que pastan, carece de los nutrientes necesarios. En los macroelementos tenemos que son el calcio, el fósforo, el magnesio, potasio, sodio, cloro, azufre. En lo que son los elementos de traza está lo que es el hierro, el zinc, el magnesio, manganeso, el cobre, el yodo, etc. Y por último, en lo que es el aditivo, pues el aditivo no es muy importante ya que este producto no aporta ningún nutriente a la alimentación, pero ayudan a hacer más eficientes algunos aspectos del metabolismo. Esto aumenta el nivel de la ingesta y previene ciertas enfermedades. Muchas gracias, esta ha sido mi explicación de la tercera y cuarta clase de la unidad 2.